Phung kaham jotono tei haino hai lamsogo ani vlog o. Hinkhe tak 8ta 10 baji tongo, phuaini 8ta 10 hinkhe. Tak 8ta 10 baji tong phano ang tabuk thumani bachaya se do, ang 6ta ni, 6:30 ni kwnwi kwcharo no ang thuma bachajak hinkhe hai tongma sai vlog khlai sinai hinkhe ang vlog chenglaha hinkhe, norok nai tongna vlog no paya sak tok dokar phiyogna tabuk. Omo hinkhe chini tok nok buphang rok tangjani sida pitang tongbai sio. Naibaidi oro tok kaibsuk tong. Naibaidi tabuk naibaidi. Nongkha laidi. Tin kansi tok. Yasui nagra tok dokar phiyokmani hinkhe yasubai ang nungno ani khum naithok naithok khum phunuknai do yasugra tabuk. Ei yom bo naithokma hapa uni baran somoi singya khum khe ba naithoya khota bar phung khe pura naithok khe bar kwchak khe. Ele ani khum no bwsang kaijak omo khe naithok khe barwi tongo. Hinkhe yang naibaidi, yang omo waisa ang nono bumung maya hinwi samani. Hinkhe omo hinkhe money plant, omono ba jotono sini baina bwle na, jotoni oro tongo hai de, jotoni oro to kwrwi, haiphano sini o omono. Hinkhe omo tongma hai siri omo haino lokhlai phai tola naithok khe, omo khagwi rok oro bwlai hoijak, kwrakma se bwlai. Hinkhe omo baba ano swnai rwmani manwi omo ang mogo se kaijak bwle hinkhe baba swnai rwkha ta ano. Omo kaki ni oro nai kaima si thangwi tongkha. Hinkhe yang khum naithok khe barwi tongo omo ang oko hai manwi haya o kaimani. Manwi haya rogo ang hai kai rwo, hai duri rok bai hai khasi rwo. Barwi tongo naithok khe. Yang khum omo hinkhe ang tray o kaimani khum kormo kwchak khe barwi tongo. Tray o se kai rwo, omo khe babani rubber drum o kai rwo. Balti haya rogo ang haino khum kai rw bai. Omo khe sisu, oro bubar barwi paiha. Kuthuk wngwi tong, bubar barha, oro jaga kormo khe naithokma khe bubar bar. Omono tongma hosi do khum, omono ang bumung se maya. Naithokjakmani. Tei yang ang hai sosmen haya rok kai rwmani. Yang mondir pha pha khe nukjak tongha buphang rok tangjak hinkhe ba. Tei omo hinkhe khum danta hwngo. Khum danta pura naithok khe barwi tongo. Omo naithok khe barwi tongo. Bubar kotor kotor se. Omo khipilwngni no tobwi kai phaimani se ama chara rok phaimani ta yong srong orno. Naithok khe barwi tongha. Norok uanajak bai khana beng hothat sa thangna nai. Ang Bisramganj bazar o thangna nai tongo tak lamujak se. Omo Don Bosco school ni bus, Udaipur Don Bosco school ni. Tak thang tonglaio tola o, tola o se gari. Kere taga taga. Ang biyan thang sijak. Hai dipor kubung maro gari kwrwi sinai na. Eda, omo de. Gari kagra tabuk. Tari police rok phaibo. Gari se ma slai lainai laha tabuk gari reserve omono thangya mas thangya hinkhe tei kaisa gari o ta kainai. Ei gari, gari soranai ha. Thang tonglai laha tabuk Tepaina jora auto reserve najak hinkhe Tepaina ni simi yang Bisramganj jora hinkhe bus bai thangsinai. Sok phailaha Tepaina o. Bwskango lama nai. laha. Satung kuphur ama se. Oro bus naising tongo, tei se phailiya, phaikhe borok cherep cherep. Bisramganj bazar sok phaikha. Bus o jaga kwrwi ni kosto ma khe se bus hai se ma phaisio, khe achukmani bo ulta khe se achugwi ma phaisio, kosto ma khe hai.